1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Tono nyo naman. Ano ba yung walang gana? Taon-taon natin ginagawa yung matono-tono. Ano wish mo, Abby? Mamaya na. Sana matono na. Sana matono na yung Wish niya, alam ko na wish niya eh. 3. Happy birthday, Abby! Happy birthday, Abby! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Abby! Oh. Ano wish mo niya? Ika, dali. Wish ka na dali. Wish ka na dali. Tapos sabay kiss, ha? Sabay yung patas. Okay. Mag-wish ka. Mag-wish ka sa isip mo. Oh, okay na. Oh, kiss na. Oh, hindi na mamatay. Hipa mo na! Kailangan mamatay. Naipit mo si Inchan niya eh. Ano ba yan ka? Abi, ganun Abi oh. Nine ka na. Nine ka na. Kailangan na natin yung cake.